BPL da APL abo sadi. Only that BPL no. Raimoni Munda. Bwsai thwikha. Semana? Acha, thik ase. Nini ko APL koita family tongwi na? Shashi Mohan Debbarma. One hour family, one hour family. Mane poriman bo chera no. Engko borti khe ko ta mano na? Haya ko, koni boyas ni ya ko ta 6 bosor. Tabuk no nango a kok ya. Mane rita ko dia ni buskita. Dia ponchayat jama di. BPL da? APL. APL da? Ko no ke tola? Oh, APL mang. Boro no, engko di. Kagos engko, ration card xerox to. Emne BPL no. Ration card nok phang malik beng thaka. Abo? Abo da? Ei ko saka nai ni sa. Bor dukon nang ang. Ang sabla ang lockdown no, bo ke bo riya phra ang bor no 5 kg mairang phano. Iko uro se, iko iro kubri, kubri, buji, buji. Buji ke eba APL. Borok thana wngko jak tongkha. BPL, BPL, BPL khana. Thik ase. Nok rok. Nok mankha. Nok bwtani bumui manna. Onda no mumui khana. Thik ase. Dado se khlai omo, mista ma. Dado se khlai. Nok no bwsaka. Aba ang, wngko bai DM bai, wngko bai meeting aro. Doro paisi gani goro tam sana pai ang hotel. Abono collect khaika norok. Ang maya na? Swkang kon phuru ani ko small card bai, bank bai block ni khaimani, amo borok joma narakha, kai tak borok ri sri liya. Nadi, nini abono da na. Mo BPL le, BPL. Ration card ano sa? O ration card sumgare. Gobindra Nagar o sobse wngkha khe bonchito khe obono, aboni bagwi ang khub dukho nango. Teibo phunukgano. Joto no iko. Nwng family sini Tripura iko family ang sini. Maya na? Maya, maya. Sini para borok ano. Oje de kagoj joma. Bono alkada ration card. Ration card alkada wngkha. Sob, sob ekhono la. Iko sai tongo, tongo sir, hwnkhe bo kam bo khai manjaya. Mane oro tei sa aswk phainai do. Thik ase. Aswk kisa norok to jokhai kha de. Bujkha da. Nai nai. Ta, oi, net nai te rakhe lai se. Oh, oh, net nai rakhe. কয়জন আছে পরিবারে? একজন? একা থাকে? না। কার লগে থাকে? তার ছেলে আছে দুইজন। এটা পোলা আছে না? দুইজন ছেলে। Ni BPL da? BPL card. Oh. BPL ke bata mano kok. Kagos ye khai de, kagos kwrwi na bini. Ni kagos to? Tongo. Thik ase, chini member to, chini tongo do, member tongo ko. Bo bai jogajog di, ang phano sajak. Nini kagos potro BPL ke bata mano kok le. Kagos bejal se kwrwi ta. Pas no, chini pas no. Oh. Toro mo ward toro. Oh. Utam kwrwi ja. Ongora tong ta simo kagoj jang Handicraft ni kuno handicraft ni phunugwi handicraft certificate mano hai ta. Oh, sab tong. Apply khaina. Bini buma bai tong kuno. Bokno bora? Kuno se ani tang ko. Thik ase. Sir Koloma Ramboi, chini oro no agi to Tripura o joto neta kotor kotor wngkha chini nongkhoro. Mukhyamantri bo chini oro wngkha, CM o joto chini oro wngkha, neta kotor kotor chini oro nongkhoro. Phiya ba ang uansukmani chini Athaibari o omo hai nukhung no tongla khini. Phiya ba tini ang guri naima naikha, nok kwkak, je borok BPL manani upojukto hwnkhe APL wngjak. Kwbangma amtwi condition nukha jaga o. Hwnkhe ang kha kamani amtwi hai chini amchai rogo amswk tongla khini. Phiya belai no kha khamani kok, tini omo hai nugwi. Hingke abono ADC ni wngwi je phaimani to ang khlainai no. Phiya ba ang tei kaisa chini MLA no, chini borok gwnang chini da Prashanto no ang request khlainai. Nwng bo nini je state ni phaimani nwng bo rwdi, ang bo rwnai. Tang hwnkhe chini amchaini lukurok chwng hamwi thana nangnai. Chini amchaini lukurok chwngno leader hin chongkha, chwng bongni je nangmani no chwng bono rinani chini kortebo tongo. 100% bising 100% chwng rimaya phano je tongmani le chwng ma rwlainai, tang hwnkhe ADC ni mang tunai bobo state ni tuthung, hwnkhe chini amchai lukurokno chwng jani phiyoknani. Oro bises khai tamoni problem bisi nukjak? Oro bises hwnkhe nok kwrwi, nok kwkhak mukak, janala kwrwi, doga kwrwi, hwnkhe je borok nok mano upojukto nok maya, hwnkhe tei BPL card mano upojukto bo BPL card maya, omo hai rok ta. Hwnkhe tei BPL card, APL card mane to abo chukya borok rok je mano tamo chukya mane to borok chuk sukya, omo hai rok mangno o area bo, jahate borok dinani din khai omo hai rok ta. Hwnkhe cherai rok to porinani to borok sujuk maya maya, school na school kaham o sujuk porina mano, na cherai rok no buma bupha porinani sujuk ri mano, omo hai rok mang problem tong khe ang kha khaio. Bwskang rogo chwng joto mililaiwi chwng pal khlai o amchaini jwngjal rokno chwng phiyoknai.